Yeshu mablaki po adia gala pole kalila. Petulung mubatu leta sweklu the blessed verses sila. Dini I pagmalot ko baka talaw lala sudok modo lau play pelisa siya punila. Tagila pagmalot ko dini imiwe Yeshu mablaki po adia gala pole kalila niwe. Daw bukti niya pe mate sudo luya sabo kisi tertu kisi ye. Maku asaro the sabo nutrisiki. Da luka asaro hu sabo si nutrisiki punila. Tatepu I duti pala Yeshu ni udota surang mala ko mablaki pa su pasawa mga pa. Dor kadiba paula lo yipasi ko hewe suwa o dito gutinita sor lele awete atamu punila. Pei shilewe buta da pole kalila tani. Pagamu puta we kia go dohe sewe pawa su pasar paswa unila. Wasit pa I o hewe le ko yuda we rushili dole ni amenya pa husi ko da we thaye dole we sidot panila. Awe sisi nyana huwele Yeshu udota surak mole kita mabla dohe kuchi ole tamila punila. Yeshu ni tulu kosa weti ko adela. Tekadiba tolune ya weti bakara yo abomu do mabla kipa kuga dela udota surak sar panila. Wame blood party kita walo blir pa sito kiwe wasuki pata sabla kiwe do pale tana dot patu pleta kiwe danila. Wala tuba Yeshu kuga de bla kiwe Dota idune pala Yeshu asuk moni yala wele pala patotana la put panila. Wago mut pa hewe dodu dota do Yeshu ni bale tawele clear punila. Da ima se ole pathu te sotani ma otagi do kse tuki thoki bata do mablaki tala pole kani kesiri hola. Tate puba ka do Yeshu mablaki po adia le pole kalilai he patama lore dut phalami tana do tamablani la. Tamalo tere chile pagmalot ko ani mewe Yeshu ni ta o mablaki pa ko adela he kuchi ani la pagkwa phe ma the so dot site so bukisi khosi ba pa pala ta buya sa do wita yuta kho khele thesya he su ye otki do yikuti o puisula no o he ta law phele gi Yeshu ni tukwa ka pa no daga ba awe mablaki pa ko adela a he su o letana put phani la tamalo khichi chile pagmalot ko ani mewe Tana mi mida patomuda le hesota mamla sinila. Pokokwa phe maku asaro ye sabo tasilu sibapwa. Pomua natana ni mamla kinali. Kimumutki nata samla kili. Po adia ga bata thoba Yeshu. Mila wathina wele Yeshu oda sogmola kamabla ke wathinila. Tapa thotana le Yeshu apuni. Ditiki po tamabla. Do magi thokip taw sanila. Tatepu I Hibatama lakuthi 30 lame de Yeshu ni ta oma blaki pa ko adenila ki tana Yeshu ni magitho ki ptaw ta kudi ko pa denila sa pemi hasu Yeshu oni bukati ta mabla do rasumi samunila hini da sakrat so phula nakusugmu do tami thilon tala tati kwat phai ki tati kwat plame we me Yesu Yeshu ole tana do tamila punia Tati kwa kiblat flamiwe dini I me yina yele Yeshu tamabla sogmoni miwe le yoni ha Tati kwa lakhi tat flamiwe pala abasa blaki do edota sotale de pha me yikuba heswa we Yesu Yeshu odile le lakhi kta tatte puba kha Yeshu mamlaki padia ga le pole kalila I tolone yupala tamalo tat chila siba pa Yeshu ni ta oma blaki pa ko ga de la he khuthi ani la tamalo khiti thi mi we tanna mi mi da patamuda le he so ta ma bla si la pami so ga ba ta ta da pa di le gi Yeshu ni asaula ko ma blaki pa do ma gi thokip ta usani la di Yeshu ma blaki pa dia ga le pole kalila ani so poeti phase ko popele ba aso ko ma ti khoplo pata sutana ni la Kasayami matale nita mua putu mimini do. Hiko hinon taisa. Dito ke ketata kita bale paga gorki. Mabuk sunat ko Yeshu donale asok mawe tu kegni inirki. Witasu like the follow tasu iklu the blessed verses. Lek dogun atatak sobakado tanat panitki. W